J'ai une bonne parole pour quelqu'un ce matin. I have a good word for someone. Et la parole que je vais libérer est tirée du livre d'Ésaïe chapitre 58. The word I want to free now is from the book of Isaiah Et on va aller 58. simplement au verset 12. And we are going to read the verse 12 of it. Alléluia. Amen. On va commencer au verset 11. Il dit, We'll l'Éternel start sera from, toujours ton 11. guide. Il rassasiera ton âme dans les lieux arides. Said the Lord will be your guide and continue and satisfy your soul in drought. Alléluia. Amen. Et il redonnera de la vigueur à tes membres. And you shall be like the water garden. Tu seras comme un jardin arrosé, You'll be like a water garden comme une source dont les eaux ne tarissent pas. and like a spring of water whose water do Et il not dit au verset fail. 12 maintenant, les tiens verse rebâtiront sur d'anciennes ruines. He said, those from among you shall build the old waste places. Tu relèveras des fondements antiques. You shall raise the foundation of many generations. On t'appellera réparateur de brèches, And you shall be called the repairer of the breach, celui qui restaure les chemins, the restorer of the street, qui rend le pays habitable. to dwell in. Sur la base de cette parole, On the basis of this word, je déclare sur ta vie I declare on your la life semaine de la restauration the divine. week of divine restoration. Que cette semaine, Let this week, mon Dieu restaure les choses dans my ta God vie. will restore things in your life. Il restaure sa grâce dans ta He vie. will restore grace in Il your life. restaure ta santé. He will restore Il your restaure ton health. foyer. He will restore Il your restaure ta home. maison. He will restore your Mais house. Dieu restaure également les destinées. But God will equally restore. Samson avait une force naturelle. Samson had a supernatural Mais à power. cause du péché, But because of sin, sa force l'a quitté. his strength went out of him. Mais la Bible dit, But the Bible says les cheveux de Samson that the hairs of Samson recommencèrent à pousser. started growing Et sa again. force est venue. And his strength Cette came semaine, back. ce que tu avais perdu soit restauré. This week, what you Que have Dieu lost, be restaure ses grâces restored. à ton égard. May God restore Cette it for semaine est you. pour ta vie la semaine de la restauration This divine. week is a week Il of restaure ta destinée. divine restoration. Il restaure He's tes restoring- finances. he's Il restoring restaure your tes enfants. finances, your Il children. restaure ta maison. He's restoring Les your choses qui house. étaient en train d'être dégradées. Things that have Cette been worn semaine, il y aura out. la This week, restauration. there will be Mon Dieu restoration. va restaurer ses bienfaits dans ta vie. My God will restore Il His va goodness restaurer in your ta life. maison. He will restore Si your tu house. avais un enfant que la drogue avait commencé à détourner, If you have a child that the drug has been turning away, j'appelle sur sa vie la restauration divine. I'm calling upon his life the Il dit divine qu'il est celui qui rend restoration. le pays habitable. He's the one that makes, said he's the one that Là où il y makes avait the town a là où il a livable commencé à place. avoir de désordre, Where they have been au starting point où to become ta joie a commencé à disorder, disparaître, that your joy has started que disappearing. cette semaine, Let this week, mon Dieu apporte la restauration dans let ta my vie. God bring restoration to Il your te life. restaure. He will restore you. Il a restauré Batimée. He restored Bartimaeus. Il était aveugle. He was blind. À cause de son handicap, Because of his handicap, on le laissait à la sortie de la ville. they were leaving him outside the Mais town. quand Jésus l'a rencontré, But when Jesus met sa with vie a him, été restaurée. his heart Il was a restored. restauré la cette femme qui avait la personne depuis 12 ans. He restored the life of the one Elle that avait tout perdu. was lost in blood for 12 À years. cause de la maladie. She lost everything because Mais of the quand elle a sickness. rencontré Jésus, But when she met with que Jesus, cette semaine, let this week tu rencontres le Dieu qui restaure. you meet the God Le that Dieu qui restores. restaure. The God that Il restores. restaure ta vie. He will restore your Il life. restaure ton intimité. He's restoring your Il restaure intimity. ta relation avec lui. He's Il restoring restaure ton your avenir. relationship with him. Il restaure la He's relation restoring your que tu as avec future. ton patron. The relationship you Il have with remet your boss. l'atmosphère paisible He's putting the atmosphere for et il good rend le again. pays habitable And he's making the town a livable place. dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Il dit, He says, on t'appellera réparateur de brèches. they will call you repairer of Toutes les breach. brèches par lesquelles l'ennemi est rentré dans ta maison. Every breach that the enemy has Sera entered fermé into dans your le nom house de will be Jésus-Christ. closed in the name of Je ne Jesus. te dis pas dans un mois, je dis cette I'm semaine not telling you in 1 month. I said qu'il y ait la this week. restauration divine. Let there be restoration, divine Avec ton conjoint, les restoration. choses sont compliquées. With your spouse, things are Mais becoming j'annonce la semaine complicated. de la restauration. But I'm announcing the week of Ton restoration. foyer sera comme si vous venez de vous rencontrer. Your home will be like you Quand tu just vas met. rentrer à la maison, When you enter to Quand il get va to te your house, regarder, when he will look at you, on dirait que c'est la première fois qu'il te voit. it's like it's the first time Il he va see you. tomber dans la fanfure. He will fall into it. J'appelle dans ton foyer la restauration. I call upon your house restoration, Dans ton foyer la restauration. your home La restoration, restauration divine. divine restoration. Dans le nom de Jésus-Christ. In the name of Jesus Christ. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen.